Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-awen-d aceṭṭaḍ, ad ssewweɣ d tibawin. Sɛiɣ daki kilu cwiya n wewren n yirden. Irden, la quantité i wen-ihwan n wewren, parce que ɣas ma yeggra-d, ad tebḍuḍ yakk. Wa t-id-teǧǧeḍ, ad tuqmeḍ s uyefki, ad tuqmeḍ s wayen nniḍen. Ça veut dire, yelha ma yeggra-d zzyada. Ma yella tebɣam kan la quantité tamecṭuḥt, ad tuqmem rḍel n wewren neɣ kilu, daki kter n kilu i d-uqmeɣ. Ad t-id-slexseɣ i wakken ad yers. Ad t-slexseɣ, ad t-ǧǧeɣ bac ad rreɣ i la sauce. Voilà. C'est un plat traditionnel. Ẓram at zik, ala irden n temẓin i ssexdamen. Voilà. Ad t-ɣummeɣ tura, ad t-ǧǧeɣ ad yers. Mbeɛd, ma rriɣ i la sauce, ad d-uɣaleɣ ɣer-s, ad t-rriɣ cwiṭ. Ad t-rreɣ s acekkar-agi. Wakken ad yeḍleq. Teẓram, nylon yelha, yettriḥ i la pâte. Sɛiɣ daki 200 grammes ibawen iquranen ilexsen, i slexseɣ deg waman. Les légumes, sakaki d zzit uzemmur i ten-yessewwayen. Ad d-uqmeɣ zzit uzemmur akka. Ad s-d-rnuɣ aman isemmaḍen. D ayaki kan i yeḥwaǧ useqqi. Ad s-rreɣ ad yeww. Mi d-tekcem tiwwit ibawen-agi, ad as-rnuɣ tibṣelt, d'abord. Mbeɛd ma teww ciṭuḥ daɣen tebṣelt-nni, ad rnuɣ ṭumaṭic. D ayaki la ssexdamen at zik di lqut-nsen. Voilà. Tura terra ad yeww. Aql-i ddmeɣ-d arekti-nni, ad t-rriɣ cwiya. Aman ur s-rennuɣ ara. Aql-i ddmeɣ-d yiwet n ssniwa, dehneɣ-tt. Ad tt-serseɣ deg-s les boules-agi. Donc, les boules-agi ad ilint akka moyennes. Voilà. Tura les boules-agi ilaq ad ilint ɛla ḥsab uskir i ssama, ma d ameqqran neɣ d amecṭuḥ. Ma yella d amecṭuḥ, ad ten-tuqmem meẓẓiyit. Tfehmem? Donc, ad skecmeɣ i wakken ur ttɣarent ara. Ad serseɣ akka. Ad ttaddameɣ snat snat. Ilaq ma ten-tebḍum, ilaq ad tafem yakk snat snat. Kul yiwet n tcebbaḍt s snat. Ad ḥwiǧeɣ deg ucebbaḍ-agi lfarina, ad ḥwiǧeɣ daɣen zzit uzemmur. Yis-s i la ntelli acebbaḍ. Ad zuzreɣ akka. Ad sent-uqmeɣ di snat akka lfarina. Mbeɛd ad sent-rnuɣ dagi zzit, lfarina-agi ilaq ad tt-teǧǧem, parce que ma temlil zzit uzemmur yakk d lfarina zdaxel, tuli ad yelli facilement. Voilà. Ad yelli ucebbaḍ, ur yisawi iran, ur yisawi walu. Ad tessisnem afus-nwen di zzit, u ad teggum akka. Voilà. Tura ad tent-semlileɣ akka. Tura telliɣ s urulo. Ad tebdum akka s ufus. Après s urulo. Ad tezzuzum daɣen lfarina xaṭer mac ad tenṭeḍ. Aql-i rriɣ i uskir ad yeḥmu. Tura uskir yeḥma, ruḥ ad serseɣ. Atan tura yewwa-d, atan amek i la itelli. T-id-lliɣ akka, ad yelli yakk. Comme un portefeuille. Voilà. Voilà. Ok, parce que uqmeɣ s zzit d lfarina. De préférence, ma yella ternam tuqmem-as lfarina n yirden, dɣa c'est encore mieux, d-yeffeɣ yakk d acebbaḍ n yirden. Santé direct. Voilà. Donc, ssaya ur sɛiɣ ara lfarina. Mbeɛd tura ad aqedded, ad t-iqedded bnadem akka. Teẓram aqedded-nneɣ amek, akka. Ad t-nuqem di les sauces. Tzemreḍ ad tuqmeḍ s uyefk, tzemreḍ, voilà. U tzemreḍ ad t-txedmeḍ akka, teǧǧeḍ ad yeqqar. Di ccetwa tettaddameḍ cwiṭ cwiṭ. Voilà. Wagi d acebbaḍ n yirden. Ad wen-d-lliɣ le deuxième. Akka kan wen-d-ffɣen yakk. Voilà. Akka d-lliɣ. Voilà, akka kan ad ten-tkemmlem irkul. Ilaq ad teggum d arqaq akkaki, ur ttagadet d ad yili. Voilà, tagi d taneggarut-iw. Atta. Donc, telli automatiquement. Si zzit akked uzemmur. Si lfarina akked zzit. Voilà. Aql-i gezmeɣ-d yiwet n tebṣelt. Ay uqmeɣ i la sauce, ibawen, parce que tekcem-iten tiwwit. Simi sebba acebbaḍ. Atan tura kfiɣ-t-id, atan twalam ddeqs i la d-iteffɣen. D mi d awen-d-nniɣ, nekkini tura ad ssewweɣ cwiṭ imekli, wayeḍ ad t-sseɣreɣ, ad yeqqar, ad d-ttaddameɣ cwiṭ cwiṭ. Donc c'est pour ça i d awen-nniɣ ad txedmem rḍel. Pardon, rḍel puren. Tifelfelt-agi i ikecmen s imi-w. Bon, lqut n Leqbayel, win i iḥemmlen, win iqerḥen, ad tḍeggrem tifelfelt-agi. Aql-i ddmeɣ-d, parce que ibawen iquranen atan tekcem-iten tiwwit. Leqmeɣ lemleḥ yakk cwiṭ ifelfel aberkan, tfelfelt-agi. Sima ad d-ẓḍeɣ daɣen snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic, neɣ tlata, ça dépend temɣer-nsen. Ad tent-smireɣ parce que ṭumaṭic, ça l'acide, ur ǧǧaǧǧa ara les légumes secs ad wwen. En plus, teshel i tiwwit. Voilà, atan yewwa. Ad s-ḍeggreɣ tura acebbaḍ-agi. Wagi ur yettɛeṭṭil ara, parce que d aleqqaq, mačči am win iqquren. Teqreḥ tfelfelt-agi. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad yettextex daɣen, parce que ɣas akka d azegzaw, daɣen ad yecreb, ad yecreb la sauce-agi. Anegzum ucebbaḍ-agi, kul yiwen amek i iḥemmel ad t-igzem. Atan twalam acḥal i d arqaq. Ɣas ma yelli fsin, atan twalamt. Yella wi t-iḥemmlen ad t-yebḍu d amecṭuḥ, yella wi t-iḥemmlen akkaki d ameqqran. Akkaki moyen, yeɛni, mačči d ameqqran. Mais voilà, ad t-ǧǧeɣ ad yettextex tura akka. Atan tura tewwa, yewwa ucebbaḍ-iw. Ad as-ssenseɣ. Voilà, ilaq ad teḍsem acebbaḍ yewwa, bien sûr. Atan tura merɣen, qmeɣ-as-d zzit uzemmur. Akken i d-qqareɣ kul yum, lqut n lejdud-nneɣ, ḥemmleɣ ad t-ččeɣ di tqedduḥt n wakal. Spécial, i wakken ad sḥulfuɣ belli nneɣ. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Partagit-tt, partagit la chaîne-inu, attan meskint d tamecṭuḥt. Llan, Allah ibarek, aṭas n Leqbayel. Lukan tkecmen ɣur-i, ad timɣur, ad timɣur, ad issinen yakk les traditions-nneɣ. Axaṭer aṭas i yellan di lxareǧ, ur ssinen ara lqut-agi i d-ǧǧan imezwura. Donc, ilaq ad neṭṭef deg-sen i wakken ur ttruḥun ara. Donc, partagit ama d la vidéo, ama d la chaîne-inu, ɛawnet-iyi ad timɣur. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.